Amar shraddheyo Nanda Uttom Mahathero Mohodoy Bhantereyo mui ecche ei sobhagot tar protiyo mui shraddha bondona janei. Ar ecche iyot uposthit amar begottun dangor bhante, guni bhante, jar obodan bana guni noi. Ami mohan bhikkhu songhoyo jar obodan ami bhuli no pari, ebong bortomane bektigoto bhabe muiyo bhanter obodan bhuli no parong. Tomar amar porichito senamok bekkunor sorbojono shroddheyo ei je Dujong Puloroi shrestho sontan, ei elakar oi kriti sontan, jibe bortoman Mizoram Bhikkhu Songhor president ijebe daitto porichalona gorer, tar protiyo mui oshesh oshesh kritoggota bondona gyapon gorong. Ar se loge iyot age amar ei je mo den dagedi bocche shroddheyo Roton Jyoti Bondorong. Ar ecche jara iyot uposthit oye, sodhormo pujari, sodhormo pran, sodhormo hottoye, shraddhaban, shraddhaboti, punyoban, punyoboti, tomareyo mor otit jonmo jonmantoror danomoy punyo, silomoy punyo, bhabonamoy punyo rasi, bortoman bhikkhu jibonor ja kichu sot bhabe, sot gyane, jiddur mui punyo hamiyong, sei punyo ani tomare soho 32 lok bhumi jidukko poran bola agon, bekkunor uddije moitrimoy chitto loi mui dan guri degong. To aro ekkan hoda olo, dhormo desona. Haje to ami sedokke dhormo desona diyeyo noi. Hitte noi? Dhormo desona di paronde ekmatro Bhogoban Buddho hon, Sotapatti margo hon jara pan ebong Orohot hon. Ta ami do sedokke dhormo desona noi. Buddho dokke jodi gyani odo, aro keu jodi ede se amolor dokke Sotapatti, Sokridagami, Onagami, margo phol, Orohot gyan amar thedo. Hoito ekku dhormo hodai tomar dhormo chokku, dhormo gyan lab obo. Somajor moddhe tumiyo edo iyot hanahani, hingse hingsi, maramari, sojjasojji, hinde hinde, ei jinissani somajot nei oi jebo, somajot oi. Te ami sedokke desot noi, jehetu Buddho dokke gyani noi. Ar mone goronge tomaro se dhoronor punyo parami nei. Se enya Orohot gon bhantettun, Buddho mottun desona sunibar moto se enya kormo phol tomaro nei. Te amaro nei je se enya gyani odong. Ei senollai olode ja kichu jani, jani pacche ba buji pacche, buji pari, sini tomare ekka boi ami Buddhor sei prosongsit hoda batta ani tomare sunei di. Hoito se khetredi amar ba mor bektigoto bhabe onek khetre bhul oi pare mone gorong. Ar jehetu mui srotaponno noi, mui sroto no gorong, serially tumi dhormo tomare eto jar bujei di janibo. Ebong ma hodaloi tumi je eto tomar monani poripokko tao noi. Te senollai hoda hobar akkedi mui aro ekkan hoda hom, mor jodi bhul truti oi thai de oi, ei hoda battar maddhome asa gorong iyot mohan bhikkhu songhoi se more more khoma marjona guriba, ar tumi je jara iyot punyoban punyoboti dayok dayika hon iccho, tumiyo nijor giyane senire songsodon guri nejeba bilinei mui asa rakhong. Jai hok, Bhogoban Buddho je kormo hoda hoye, ami jodi bhabi oi, kormo oi prokar. Asole di prokar kormo. Tar moddhe hintu kusol kormo ebong okusol kormo. Te Changma hodai hoda jede bojong kormo ba bojong ham, harap ham. Ei diyen gom bojong, kusol okusol hoi. Te sei kusol okusol moddhe, kormo moddhe Bhogoban Tothagoto Buddho begottun bej dangor kormoan hubonore gurutto dede, poncho onontoriyo kormo hoi. Je kormogan gurile ikko manob jibon porohalo hoda ba bobissote oi tar jibon ondhokar oi jai. Sei poncho onontoriyo kormo moddhe ai. Te se poncho onontoriyo kormo hi? Buddhor roktopat, number one-ot ei hodagan hoye Bhogoban Buddho. Ditiyoto olode Orohot hotta. Te tin nombor mata pita hotta. Orthat tin nombor, ser nombor. Te pach nomboror moddhe songho bhedor hoda hoye. Ei je poncho onontoriyo kormor moddhe ai. To jak, mui je lamba na gurim hoda. Te hitte lamba na gurim? Iyot je agede hi 31 prokar udije kothin cibor dan. Toile ei kothin cibor dan olode bojore di tin bare guri no pare. Bojore ekbar. 31 bojor olo goronde tumi. Toile 31 bojor je kothin cibor danor hoda, kormor hoda suni ejo. Sei ijebe mone goronge, iyot jara uposthit oyon, gonyo manyo bektiborgo, kom besi bekkune jothesto tumi hobor po, dhormo line-ot kom besi je agon. Ami je hoda ekka ekka sunile tomar ui ui gorse punyo sridiyani hoito baja di pare, baja di udi pare. Te senollai lamba guri mui hoda hoide no je. Mo poredi aro lecture hoda. Buddho roktopat. Buddho hettun judi ami rokto nigile didi oi, ba Buddhore habinei, ba bukkenei, sel marinei, bibhinno prokar gurinei, tumi se Buddho roktopat. Bujibar Buddho roktopat ami nigili gotton. Edokke guri ekka buji paron. Oye siyen, amattun buja puribo olode Buddho nei, obossoi, thik age. Kintu Buddhor sei nobolokottor dhormo, iyen prochar gocche, 84,000 dhormo jenore hoi Bhogoban Buddho. Sutto bidhor 21,000, Binoy bidhor 21,000, Abhidharma bidhor 42,000, edokke guri 84,000 dhormo skondhor moddhe jibito Buddhor dokke Buddho amai baji age. Bujilani? Te aro olode ei se protiti Tripitokor ongso Buddhor bakko, ami jodi mitte bhabe hi hoide bikriti guri di oi, Buddhore jodi ogun bornona guri di oi, Buddho je sotto hoye sen jodi ami mitte hoi di oi, te aro Buddhor murti jodi bangse guri di oi, ecche habojot Buddhor photo ba ecche murti banenei jigun ami seba pujo guri, Buddhor onurot, Buddhor no theleyo, jibito Buddho dokke guri ami tare je dorson guri, ei se Buddhor murti jodi bangse obohela guri di oi, nana orotte picche bacche guno agunot puri di oi, tahole siyen oyede Buddhor roktopator sami. Buddhore jeda agede lagon na oye bade guri, guri no oile hi obo? Se dhoronor kormo jodi guri di oi ami, Buddhor roktopator sami oyede Bhogoban Buddho. Te senotte hub sabdhan. Hodani ekkena agon di sunno, indi pai no satte yo, labore yo. Hoda hode somoy jodi indi undi huddo huddi gurile mari berele, mone gore de asole mo hodagan faltu mone gore, mone hodon. Jibe hoda hoi sibe mone gore de. Jar karone hoda hobar se bektibo moral down oi jai. Hoda hobar mone no hoi. Senotte age. gurinei hor, actually ama hoda noi, Bhogoban Buddho hoda. Te tomattun bujo puribo. Te senollai mui age guri hom, ei je Buddho roktopado hoda, lamba guri hobatte no jei mui, ekku ekku tomare mane hoi di jei, seni apna apni tomar monor moddhe sriti baji udibo. Te senollai senottun jiddur paro tumi sabdhan thebar chesta guriba. Hono ekko Buddho murti ugure agat no guriba, hingse no guriba. Hono ekko Buddhor ei je Tripitokor boi pustok, iyeni hingse no guriba, padi siri no peleba, puri no peleba. Iyen hintu Buddhor roktopadot samil obo. Oi je poncho onontoriyo kormo jiyen hor, ekbar gorile siber hi oi, jormo jormantor obisi norokor moddhe potito obo pare. Jemon bastob practical dokke, practically bhabe lab peye dokke ami, ei, oi je Buddhor itihas jodi ami jani de oi, Debodotto, ekhono te hi oi, je sedokke obisi norokor moddhe age. Buddho somoykalin Buddho loi jara birodhita gocchon, dhormo loi jara birodhita gocchon, Chin Samana, Ajatsotru, aro Sukro Buddho name ekko. Sibeyo dayok. Buddho nang hon bili sibe Buddho mone no gocchon. Sibe enne amar ekko somajot agon. Buddho Don, Buddho Ranjan, Buddho Runi, sini Buddho dokke na, Buddho dokke noi. Te thik todrup se amolot do tar nangan olode Sukro Buddho, jeda aro te sibe norokot jeye. Senollai, ei senollai ek nombor hoda jelo, tar pore ditiyo nombor Orohot hotta. Toile Orohot hotta jinissan eki rup. Aje ama idu do ama somajot, ama bhikkhu songhor moddhe hono Orohot bhante nei. Te hamakkai ami sondeho guri di hudu, Orohot bhante hudu agon, Burma dejot agon, Thailandot agon. Iyen ami practically bhabe no degileyo, degile do guri ekkan buk khule hoi pari. Jehetu sigun dhormiyo karjokolap hodokkani ami Facebook khulile degi do. Te senollai mone guri de ami sidu Orohot agon. Toile se Orohot hotta guribatte jeinei je idu sombhob noi. Burmat ja poribo, Thailand ja poribo. Te iyen thik todrup se oitte Orohot bhanter photo, Orohot bhanter murti jodi ami sebhabe oi ek nombor hodagan jinguri hoyong, sebhabe jodi sot ami agat guri di oi, seno Orohot bhante hottar samil odo hoye Bhogoban Buddho. Ei je di nombor, tar pore mata pita hotta, ei jinissan. Mata pita hotta, bekkune to ami hobor pei. Bapporo hom obodan noi, pittimit maboro hom obodan noi. Toile ami degi de, hintu mabo obodanan besi ami degi. Hintu mabo obodanan ami besi degi, jehetu mabo jodi no odo, ei jemon mo mabo jodi no odo, bana tui mabo hodagan gaiya hole no obo. Mo baba no odo, mama more pudei no parillo. Toile mo mama to mare pudei yo pudei. Te jodi more lalon palon no gotto, jaga no dido, hoyto ei punyo karone mor pudiyo no dido. Ebong toma idu je janam janam je ekkan hoda se aro tuli no idu no. Jehetu mabor obodano age, bappor obodano age. 10 mas 10 din porjonto mabo ar pedor bidire je amare jagani hotta hotta gurinei. Ta mabo jodi biret gotto, icche gurinei pedor bidire mare fele no paribo. Songsarot no anile paribo, maboi amare. Te senottei jonmo hoite pedor daran guribo hoite mabor obodan oporisim, ami bhuli no pari mabor obodan. Ei hono muhutte mabo gobok godonot, lengok, adurok, osikkito, gurukko somajot je mabore ar bappore mada ugure togilo. Dhormo guru hoite gele jeyo, mabore age seba guri gora puribo, bap mare age seba guri gora puribo. Benne benne to patti Buddho asanot, Panchashil loi, nana hoda hoi, lamba lamba, silo hoda hoi, lamba lamba. Gorot jodi ma bore obohela gurile, toile sen dhormo olo na? Sen honodin dhormo noi. Te sen olode nijor dhormo oi. Te senottei jodi ma bore ar bappore sroddha somman gorob no gorode oi, barediyo se ma bole bappo sroddha somman gorob orjon guri pattan noi. Age tara tomattun ma bore bappore dristi de guri. He, ma bap hotta, se holo besi guri karon. Ama jadot no oleyo, ama Changma jadot dega no oleyo, onno jadot dega jai. Te tai bole hi tara ma bap hotta gurile hi se pattan no obo, onno dhormo bole sen dor, onno jadot sen dor, hintu obo. Ebari obo, ei je Bhogoban Buddho je hodagan hoye, "Kammayoni kammabandhu kamma parissarana yang kammam karissanti kalyanam va papakam va tassa dayada bhavissyanti," je hodagan hoye. Kormo je jate gotto sa, aro kormor upor nirbhor de. Prani matroi kormor upor nirbhor, ebong ei prakritik pittibiyan soledeyo thik kormor moto. Te senottei Muslim te jodi ma bore hotta gore de oi, sei kormo bibak aro bhog gora poribo. Je hono jadot, je hono dhormabolombi ok. Te senottei sroddhaban sroddhaboti, punyoban punyobotigon, ghorot jodi ma bap thele, hub sabdhan. Dole dale ma babore seba pujo guriba, ma bore, bappore nohe nohe habibar chesta guriba. Jehetu ma babor obodan hole mane lamba obo, se tumi hobor peba. Ei jabot bhante gune je bekka besi ojon guri etton, mui sitturo no jei. Main main iyani hoi hoi jana jana na mui. Te senottei jiddur pare ma babor proti kheyal ragiba, sroddha, somman, gorob, ei somosto jinisani guriba. Toile se nombor jara, panch nombore olode songho bhed. Te songho bhed, ei jinissan olode songho hare hoi? Tumi bana mone hoito bhikkhu songho, bana songho. Se mone hoito. Songho bhed, aram gram mane hoito je ekko somaj age, sibe ekko songho. Te senottei ei je somajor moddhe je ekko somaj age, aram ekko somaj age, sibe ekko songho. Ei je songho bhed hodokke, number one olode bhikkhu songhor moddhe jodi hono ekko bhante ba hono ekko dayok bhikkhu songhor moddhe nanakkan durnitigorosto guri ba pedo hoda hoine hoi, hono ekko manje jodi bhikkhu songhor moddhe pedo hoda hoine hoi, sei songho bhede dibak guri debe oi. Toile sei songho bhedo kormo, sei bektigottun tule poribo. Te sei je somajor moddhe thik todrup sedokke bortoman somajot dega jai, hajei hissu mone no hoccho, karon hoda suno guribe eje. Te ama idu bej guri ami degi degi guri somajot. Tui gorot MNF, tui gorot hi hoide Congress, aro ekjone gore bile ZPM. Leader ba ene ikko ikko hi hoide, iya, party ba ene leader pan adamot. He? Mui mone goronge, ei je sudu matro hodokkani khetre to ama somajo idu hajor sumi jai. Jehetu bana iyen noi, mui jiyot agon, siyot bare bar mui hujuli gorongor madai tomare, tumi adamor moddhe ja kichu politically goro, aram jibon bajebatte olode gora pore, hone hi kormo gore, siyot hono thik nei. Hintu se dhoronor politics jinisani tumi hi hon, ekdom iye no guriba, dare na jeiyo. Te somajor moddheyo se jinisani probhab no peleba. Jehetu somaj emon ekko, emon ekko, je somaj ekota thele sob kichu samne di ja kichu bhoyonkor ebo, sini bekkani ruke dije pare goi. Te senottei mui hom, hoyekko amar adamor somajor leader-or darai olode amar somajjo bak bak oi jai. Ei je ede ekkan hoi, ode ekkan hoi, nana babotte to aste guri sini hi obo, somajor ubo probab puri puri aste guri guri hi obo, mane probab pore. Jar karone manuchun ekota no than, ekota no thele onek kichu hosto oi. Samanyo ekkan punyo kormo ayojon guribatte geleyo siyot nanan babotte dukko jontrona. moddhe holo.